Wid i d-yettwalin TV5, uṭṭun amaynut n Kritika, tikkelt-a, ad ɣ-yawi ɣef wayen akka iḍerrun akka, si taluft-nni n lavanat iratren, aserɣu n leɣwabi n tudrin, les incendies i d-yeḍran deg tmurt n Yiqbayliyen, u seg wassen, dɣa ṭṭuqten wigad yettawin akka ɣer leḥbas, ladɣa wigad icudden akka ɣef wayen ar umussu n timunent, neɣ les indépendantistes. Nextar deg yiwen kan, axaṭer aṭas i wwin, mačči d yiwen, iwakken ad nemmeslay fell-as. Wagi si tama n Uqas, Ǧamal Ikni, i yettwassnen s tmeɣnest-ines di tama-nni n Uqas. Nruḥ ad nselleḍ nekk d Kamal, akken ad nefhem iwacu annect-agi yakk. Ad tt-iniɣ Kamal, azul fell-ak. Azul a Racid, azul i kra ur t-id-twalam. A Kamal, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, keččini dɣa n Uqas, n tama n Uqas, n tahat, ur tessneḍ akk ayen i iḍerrun di tama-nni n Uqas i d-yefkan mačči d yiwen neɣ d sin imeɣnasen si zik, yeɛni, ahat aṭas ur neẓri ara belli aselway amezwaru n tkadimit n tmaziɣt neɣ agraw imaziɣen iseggasen n 60, d Ɛebdelqader Slimani, n tama n Uqas, u urǧin teqqim akka d Uqas, di yal tallit tettak-d imeɣnasen imeqqranen akka tura. Ǧamal Ikni d win iwwin akka tamsulta n Lezzayer, tamsulta tuffirt neɣ les services kiki n police politique i t-iwwin, ahat ccaṛa neɣ d acu ay yeḍrun yid-s. U yufan ad d-nini Kamal d acu tisebbiwin i yellan srid n wannect-agi. Neɣ ma t-id-nini s tefransist, quelles sont les raisons directes et les dessous des cartes de l'arrestation de Djamel Ikni d'Aokas? Rachid, justement, ayen icudden i taluft n l'arrestation, lwaḥid tura kan il est arrêté et emprisonné même. Ssebba-s, c'était de simples publications. C'était à l'occasion de l'anniversaire de la journée, nezmer ad s-nini, internationale du drapeau amazigh. Il a publié de simples posts, ani yeɣra-d i wakken, deg la place Katia Ben Gana, yellan juste en face de la gendarmerie. Dinna i nnumen xeddmen des rassemblements, hein, ad nnejmaɛen dinna, i wakken ils vont soutenir des militants emprisonnés pour des causes, et cetera. Nnumen ttnejmaɛen dinna, c'est une place stratégique, axaṭer syin i ttɛeddin lemrawi yellan dinna deg temnaḍt dinna n Uweqqas dinna. Kra win d-yas di Uweqqas, i d-iɛeddi, tɛeddiw deg la place-nni, il est stratégique parce que tella à côté la poste, dinna, c'est un carrefour, on peut dire. Donc, c'est pour ça que justement, amkan-nni il est stratégique. Donc, tout simplement, ixdem-d, zemreɣ ad d-iniɣ, nekkini personnellement, seg ruḥ kecmeɣ deg le poste-is, ufiɣ acu d-ufiɣ. Ufiɣ-d belli juste yenna-d, awit-d les photos, les détenus, ɣer les drapeaux n Amaziɣ, axaṭer c'est la journée internationale, neɣ mondiale, zemreɣ ad s-nini, drapeau amaziɣ. Ixdem-d un autre poste, ani d-ihedder f Rassemblement pour la Libération, daɣen de Caméra n At Saɛid, n Ayt Sid, waḥid les détenus d'opinion, toujours deg la place n Katia Ben Gana, nni llan pour le 30 août, donc, 2021, ani d-yenna daɣen aux arrestations. Donc, ihḍer-d daɣen, yusa-d waqila un autre poste, c'était le 29 août, ani d-ihḍer tout simplement a Rachid, iceɛlen ticemmaɛin en hommage aux victimes de l'été noir, hein, par rapport i tmes n Iṭran, waḥid même widak-nni mmuten à cause de la Covid-19. Donc, voilà. Donc, c'était une occasion un petit peu de se rassembler, de se recueillir par rapport à la mémoire wid i yemmuten, ɣer daɣen, en même temps à l'occasion de cet anniversaire-là. Donc, réellement, au fond, c'est des postes qui n'ont rien de diffamatoire ou qui n'ont rien, qui vont déstabiliser cette puissance-là régionale, hein, nous sommes puissance régionale, tura ma llan les postes qui peuvent déstabiliser une puissance régionale, je ne veux pas être à la puissance régionale. Donc c'est pour ça justement, son arrestation est injuste, teffeɣ lqanun, c'est dans des régimes dictatoriaux, d widak n izemren yesseḥbes imdanen, d-ikfa awal-nsen, axaṭer bɣan ad célébrin l'occasion, la journée internationale drapeau amaziɣ. Tura, ma la tura drapeau amaziɣ, ils veulent criminaliser à partir de discours, mazal ɛant discours n Gaïd Salah, mazal ɛant iteddu, d akka d tawaɣit. C'est-à-dire belli widak-nni, vraiment, c'est-à-dire ttawin-t i twaɣit, d widak-nni k-qqaren. Donc, c'est-à-dire, c'est ça, kecmen deg totalitarisme. Axaṭer des régimes totalitaires, d widak-nni llan, ils veulent imposer leur idéologie. Ça veut dire la vision nord-africaine, c'est-à-dire amaziɣ, bɣan ad t-mḥun, c'est-à-dire amezruy yeqqar-d belli l'Afrique du Nord d tamaziɣt, widak-nni aɣen-d-qqaren belli l'Afrique du Nord est arabo-musulmane, c'est-à-dire d yiwet la religion ay yezmer iɛic yiwen deg l'Afrique du Nord, tella yiwet, d yiwet n tutlayt taɛrabt. Aṭas ukan d-iqqaren agdud n Lezzayer, on est uni par la religion, il est unique di l'islam, i taniṭen d taɛrabt ay llan berk. C'est-à-dire, mi ara thedder tamaziɣt, avec ses différentes facettes, ama d taqbaylit neɣ d tacawit, neɣ d tutlayin n icudden i tmaziɣt, teffeɣ-d deg ubrid. C'est comme si c'est une fausse note deg tmurt pour des autochtones. Widak-nni llan des autochtones, l'Afrique du Nord, qqlen-d nuhni d les étrangers, d nuhni d les conquérants. Alors que l'histoire le démontre. Widak-nni bɣan ad ẓren ma d Imaziɣen ay llan, iruḥen ixemmen test ADN. Ad d-awfen belli, historiquement, génétiquement, scientifiquement, l'Afrique du Nord est amazigh. Tura, on va pas être chauvin, on va pas être un petit peu des militants du déterminisme génétique, mais d acu, ɣer l'identité, c'est vrai, est une, je pourrais dire une entité dynamique. Oui, on peut accepter de nouvelles composantes d'une identité, il évolue. Oui, on peut dire, on peut intégrer plusieurs éléments. Maintenant, aṭas n tɣawsiwin, zeɛma l'identité originelle, on peut dire. Mais, widak-nni bɣan ixemmen l'inverse, c'est-à-dire les autochtones, inmḥun, wid dawin, widak i d-ikecmen, c'est des conquérants, widak-nni i d-iqqel d imawlan n tmurt. Mais ce qui est étonnant à Rachid, le problème qui se pose, je pose la question. Amek ministre des Affaires étrangères d aqbayli, d amaziɣ? Amek llan des conseillers, win zeɛma yennuɣen f tmaziɣt lḥala merra, conseiller du président, chef d'État. Zeɛma smiɣ président parce qu'ils sont pas vraiment élus, l'un des conseillers du chef d'État qui était, c'est vraiment dramatique, qui était ministre sous le RCD. I tura tnawt d yiwen n illan, illa yisenned i udabu, il soutient le totalitarisme du régime actuel, d adak d tawaɣit mačči d iqbel yiwen. Donc c'est pour ça justement, a Rachid, les raisons nni ssawḍen sḥebsen ikni Ǧamal, mačči d ayen d-iqbel leɛqel, d lḥaǧa-nni llan qui relève de la dictature, parce que mi ara thedreḍ awal ur ilaq ara i le système, tesɛiḍ timuɣli temxalaf juste pour un rassemblement pacifique, pour revendiquer, pour célébrer, i teqqel c'est un crime, d ahadak d tawaɣit, ce sont des signes de dérapage, des signes de dérive totalitaire. Et c'est très grave, il y a un recul des acquis démocratiques, et d ahadak mačči d tin yezmer iqbel yiwen. Donc c'est pour ça justement, a Rachid, Ǧamal Ikni, donc, win sḥebsen le 30 août, à l'occasion de l'anniversaire de, enfin, la célébration de la journée internationale du drapeau amazigh. Donc, elle a été arrêtée. Mais d acu llan yeffeɣ, ani imdanen seqsiwen d acu yellan, iwca-t wwin i le tribunal Sidi Mḥemmed deg Lezzayer. Pourquoi il va pas être jugé à Bougie, deg Bgayet? Iwac? Axaṭer, moi, personnellement, ma lecture n xedmeɣ, axaṭer ma wwin-ik i Sidi Mḥemmed d'Alger, c'est un tribunal pour juger des affaires politiques, ça veut dire zeɛma tessneḍ-ten belli appartenance à un groupe terroriste, c'est-à-dire ma telliḍ deg le MAK, niɣ indépendantiste, d akka i nekkini, ma yettuɣ Xadija tmiliti deg le MAK, niɣ tqerbeḍ, axaṭer Ǧamal Ikni, d acu ẓriɣ, il a démissionné du MAK, donc il n'est plus militant du MAK. Donc tura nuhni d acu wan bɣan iwḍen, bɣan ad ssenten le passé-is, belli tuɣ deg le MAK, donc tu vas être jugé pour ton passé, c'est-à-dire belli à un certain moment, si tu as milité deg le MAK, niɣ tesɛiḍ tiktiwin nni ffɣen deg la philosophie, l'idéologie n leḥkem, d hada kan yeqqel c'est un crime. Donc c'est pour ça justement, il a été mis sous mandat de dépôt, placé donc en garde à vue, le commissariat n Bgayet qbel. Donc, d acu, il y a eu une mobilisation, il y a eu des rassemblements zdat uxxam n Ǧamal Ikni pour manifester la solidarité des citoyens de la région. U daɣen xedmen daɣen une marche, xedmen une marche ass-a, ani, xedmen une marche pour soutenir, exiger la libération n Ǧamal Ikni. Mais réellement, au fond, ce sont des arrestations arbitraires, ffɣent deg unnar n lqanun, d hada kan mačči d-iqbel yiwen. Il y a lieu de signaler belli ayen iṭerrun, c'est à la veille des élections n d-lancer leḥkem, ad xedmen la fin novembre, d hada kan daɣen, c'est un autre débat. Tawaɣit nniḍen, axaṭer bɣan ad xedmen les conditions i wakken il n'y aura pas de révolte, de contestation, bɣan ad préparer annar i tefranin. Nuni, adabu n Lezzayer itwala belli tifranin ay tifranin, c'est-à-dire tifranin ay tifranin i iɣeblan n tmurt, alors que dans un régime autoritaire, les élections ne sont que des façades, ne sont que du bricolage, juste pour la vitrine à l'extérieur, pour dire belli, soi-disant belli, nous ne sommes pas une dictature, nous sommes un régime qui est fréquentable. Akken nxeddem tifranin, ça veut dire zeɛma belli on utilise certains principes de la démocratie, c'est-à-dire le vote, tifranin. Donc c'est pour ça justement, iwwi-d yiwen ad d-ifhem yiwen belli ayen iṭerrun tura, c'est en quelque sorte aussi la recomposition d'un clan du pouvoir après février 2019, mi d-iffeɣ ugdud di berra, dinna yeɣli yiwen le clan. Tura, il y a un clan qui est en train de se reconstituer et dans cette lutte-là, malheureusement toujours, la Kabylie est prise en otage, elle est utilisée comme un escabeau, comme un terrain de lutte pour pouvoir régler les problèmes n llan gar les clans au pouvoir. Akka Racid, d acu yezmer ad d-yerr yiwen tiririt i useqsi-ik? S umata, acu yezmer ad d-iniɣ? L'arrestation et l'emprisonnement de Ǧamal Ikni teffeɣ deg lqanun, ur tesɛi la lmeɛna, juste pour de simples publications. Mais d acu nehni tura, bɣan iɣzen s le passé-is i wakken ad ssersen ayen ur illa, ayen iffɣen deg leɛqel. Voilà. Tanemmirt a Kamal, aseqsi wis sin d aneggaru, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu d ulaqrar ad t-nexdem neɣ ad t-nessufeɣ d timsirin i wakken ad neffeɣ, neɣ i wakken ad s-neṣṣareq tamuɣli i uɣawas-agi, le plan akka machiavéli, aɣawas amachiavéli n udabu azzayri i d-isersen gar wallen-is tamurt n Yiqbayliyen, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist a Kamal, aseqsi-agi, que faudrait-il retenir comme leçon pour déjouer le plan machiavélique du pouvoir qui a la Kabylie dans son viseur? A Racid, tamsirt n tamezwarut n wid ilaq yiwen ad d-itekkes, c'est d'éviter de recourir à la violence. Axaṭer kra n les régimes autoritaires, widak-nni merra bnan la violence. C'est leur langage, c'est leur terrain de prédilection. C'est-à-dire, nuhni ur nezmir iɛicen, ur nezmir niddren, mala tella teswiɛt n lehna. Widak-nni, d widak-nni llan xeddmen i tallast. D widak-nni llan ssexdamen toujours la ruse i wakken ad d-awin agdud i wennar n tnaɣit. Am ass-a, neẓra belli llant des émeutes deg Xerraṭa, axaṭer menɛen-asen i ddun, donc tella l'intervention des services de sécurité, axaṭer nuni ggden le retour du mouvement, axaṭer Xerraṭa toujours il a initié le mouvement, donc mi ẓran belli à la veille des élections, donc adabu n Lezzayer, il a décidé de réprimer tout, de créer un climat de terreur, de ne plus accepter aucune contestation. Et c'est ça la nature. Il faut pas yiwen, il va s'étonner, axaṭer d wahay d udem n illan, zeɛma correspond à la nature du régime. Dans un régime autoritaire, dans un régime dictatorial, dans un régime totalitaire, il n'y a pas de voix discordante n d-ittwaqbel. Kra n wawal n d-iffeɣ deg unnar n tmuɣli n udabu, d ahadaka, d as-ḥebsen kra win illan ittnaɣ i wakken ad d-ibeddel unagraw asertan deg tmurt n Lezzayer. Bɣan ad teqqim tmurt akken tella. Bɣan iqqim tamurt n illan tettɛic kan s les hydrocarbures. Au lieu d'investir dans le savoir, au lieu d'investir dans l'école, ǧǧan l'école xedmen-tt gar ifassen les intégristes. Neẓra ass-a, la commission de l'éducation officiellement est entre les mains de Hamas, est entre les mains des islamistes, est entre les mains des promoteurs de l'ignorance sacrée, pour reprendre l'expression du grand islamologue et penseur kabyle, algérien et même humaniste, Mohamed Arkoun. Donc c'est pour ça justement, iwwi-d yiwen ad d-ifhem belli ayen iṭerrun, ça fait partie de la véritable nature du régime. C'est-à-dire, c'est la répression, c'est la violence, c'est la terreur, c'est, on peut dire, l'exclusion de la citoyenneté. Bɣan yesɛun des sujets réellement au fond, tkritikiwen les Marocains parce que c'est de la royauté, parce qu'il y a un roi, alors que, parce qu'on parle de sujets dans des pays là où il n'y a pas de démocratie, deg tmurt n Lezzayer, le fait de refuser, le fait d'emprisonner kra widak yettnaɣen f tugdut, f tlelli, f izerfan n umdan, f tmaziɣt, f tmuɣli n illan ouverte sur l'universalité, widak-nni d iɛdawen n udabu n Lezzayer, widak-nni d inseḥbsen axaṭer la pensée universelle, la pensée démocratique, kra widak yettnaɣen f tugdut, widak-nni ay d les véritables adversaires du pouvoir. Leur allié objectif, ce sont les islamistes, ce sont les obscurantistes, axaṭer nuhni bɣan toujours issexdamen l'islamisme comme étant un paravent, c'est-à-dire sorte d'un garde-corps, belli toujours il menace, ama vis-à-vis de l'opinion internationale, ama i tmurt belli ma qqaren-ak belli ma tella, ma ulac la fraude électorale, ma la neǧǧa lvuṭ iɛeddan normal, ad wen-d-ffɣen les islamistes. Ils oublient belli d nuhni les promoteurs de l'intégrisme. Lorsqu'on laisse l'école à l'arabo-islamisme et avec des cadres arabo-islamistes, lorsque on n'investit pas dans le savoir, lorsque on emprisonne des gens éclairés, lorsqu'on pousse à l'exil toute personne qui pourrait apporter un plus i tmurt, c'est normal que l'alternative qui reste et qui menace tamurt, ce sont les intégristes islamistes. Donc, bɣan toujours iqqim tmurt dans ce cercle-là. Et c'est pour ça, justement, wid yiwen iruḥ vers une véritable convergence de véritables forces yellan deg tmurt n Leqbayel pour éviter les polémiques stériles et être plus dans le stratégique et de ne pas se dire que je suis le seul acteur politique en Kabylie, mais il fallait y aller vers un travail collaboratif, vers la convergence, i wakken créer une véritable force réellement citoyenne qui a un projet et qui pourrait réellement, au fond, faire face à la dérive totalitaire du régime. Bla l'union, bla une stratégie, bla une prise de conscience, ma ulac l'élévation d'un certain niveau de prise de conscience pour éloigner l'ego et penser rationnellement, la Kabylie risque, on peut dire, de tomber dans le piège de ce qui se trame autour d'elle par le régime, parce qu'on veut la mener vers une direction qui ne travaille pas son intérêt. Wwḍen almi dayen, la télévision nationale, wwḍen nnan-ak belli, zeɛma soi-disant, beɛd après xedmen rectificatif, ils demandent excuse, belli c'est-à-dire tamurt n Leqbayel, toute une région, qqaren-ak c'est une région terroriste. C'est très grave. C'est-à-dire, usan-d, démarren-d le MAK, classan-t groupe terroriste, mouvement terroriste, jusqu'à ils ont classé toute une région. Si ce n'est pas du racisme, ad d-hedren d acu? Nekkni d acu nefhem? Belli le racisme, c'est lorsqu'on généralise, on classe toute une région sans distinction, de leur donner un qualificatif. Ça, c'est du racisme. Normalement, widak-nni d-ixedmen ce genre de propos, ils doivent être jugés. Pas l'excuse à la télévision. Parce qu'il faut faire l'enquête qui a rédigé ce texte. Il doit y avoir des comptes à rendre par rapport à ce genre de propos dangereux. Parce que widak-nni, ce genre de langage, il peut mener à la guerre civile. Sous forme de jeu malsain, politicien, pour manipuler ses sensibilités, c'est très dangereux. Et avec l'accumulation, avec le temps, on pourrait se diriger vers la guerre civile s'il n'y a pas réellement, au fond, une certaine prise de conscience, un sens de responsabilité et le laxisme vis-à-vis d'un certain nombre, widak i d-ikecfen iman-nsen, i d-ikecfen leur anti-kabylisme, ils l'assument. Et la justice n'intervient pas. C'est ce genre de laxisme, genre de dérive qui pourrait mener le pays vers la dérive. Et c'est pour ça justement à ça, et oui, l'élite kabyle, ad s-tmeyyez amek ilaq pour revoir sa stratégie et de penser à long terme, même à court et à moyen et à long terme. Je pense qu'à Rachid, quand même, la Kabylie tesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ, irgazen mi zemren issali le niveau i wakken i d-awfen tifrat, zemreɣ ad d-iniɣ, tifrat i iɣeblan n tettɛic tmurt n Leqbayel, ɣer daɣen le plan diabolique qui se trame autour d'elle, u daɣen ad yaẓer yiwen belli les arrestations-nni llan merra kecment, zemreɣ ad s-nini, dans la stratégie de la terreur pour préparer les conditions des élections, mais en même temps daɣen, à travers soi-disant le prétexte de s'attaquer aux militants du MAK, aux indépendantistes, réellement au fond, c'est toute la région qui est visée. Et c'est pour ça justement il faut être vigilant, parce que toujours le système s'en sort dans un climat de violence. Et c'est pour cela il faut être vigilant. La réponse, il doit être pacifique et stratégique. Akka Rachid, acu zemreɣ ad d-iniɣ, d acu zemreɣ ad d-ikkes yiwen réellement au fond, timsirin, pour éviter de tomber dans le piège de ces ennemis de la Kabylie, ou des ennemis de l'Algérie même, et des ennemis n Tmazɣa, axaṭer d widak-nni llan, ils sont dans l'absolutisme, ils sont dans le fanatisme, ils sont dans une idéologie totalitaire. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt, akka i t-id-tenniḍ. Ilha leḥder, vigilance, vigilance, vigilance. I wakken ad d-yili wannect-agi, ilaq talwit, talwit, talwit. Le pacifisme, le pacifisme, le pacifisme, acku akka i t-id-tenniḍ, ur t-id-nessam d acḥal n tikkal, adabu azzayri iḥreq i wakken iɛreḍ ad yekcem di leɣlaḍ, ilmeẓyen iqbayliyen ad ruḥen s anda ur ilaq ara, i wakken ad d-isuffeɣ les muscles-ines, annect-agi urǧin ad d-yili, annect-agi icebba Rebbi, iqbayliyen akken ma llan fehmen, ur d-ɣlin ara di tfeqt-agi-ines. Akka i d-nusa taggara n tawalt-agi, akk-agi, imi nefka ilmend uneḥbus-agi, Ǧamal Ikni, mmi-s n Uqas. Sya nemlil di tsellaḍ nniḍen, di tesgili nniḍen, Kritika, ad wen-d-inin Kamal Amari, qqimet di talwit.